Merhaba arkadaşlar, ben Murat ve bugün yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Bugün görmüş olduğunuz gibi elimde Frisbee'nin Pandora Gaming klavyesiyle karşı karşıyayız. Bugün Gaming Frisbee marka bir ürün inceleyeceğim ilk defa. Bakalım neler göreceğiz. Şimdi geçelim kutu açılışına. Frisbee Pandora'nın kutu açılışına geçeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeşil ve siyah detayların çok olduğu bir görsel. Zaten Frisbee'nin genellikle yeşil detayları çok önemli. Burada da görmüş olduğunuz gibi ürünün fazla böyle incelemesi yok etrafta. Sadece arkada bir iki detay verilmiş böyle. Hemen şurada. Onun haricinde fazla bir detay verilmemiş. Direktmen klavye genellikle ve marka daha önde tutulmuş. Şimdi şuradan bir patlatalım hemen. Hemen patlatalım. Şuradan hemen açalım arkadaşlar. Bize nasıl bir kutu açılışı bekliyor. Şöyle bir kutuyla geliyor arkadaşlar. İçinden hemen görmüş olduğunuz gibi klavyemizi alıyoruz. Klavyede görmüş olduğunuz gibi detaylar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi tam üst tuştan renk ayarlarını yapabileceğiz. Burada da gerçekten geçişler ve M1, M2, M3 diye tuşlar atılmış ve buradan da sesini açabiliyoruz diye umuyorum. Bakacağız ona da. Tuşlar bu şekilde. Sesini de böyle alabilirsiniz. Bakalım bir de esnemeye. Esnemeden fazla ses gelmedi. Gri ve siyah detayların olduğu bir klavyeyi görebiliyoruz arkadaşlar. Arka detayı da böyle, arkası da gayet gibi bir detay verilmiş. Böyle geçişler güzel olmuş diyebiliriz. Hemen alt kısmına geçiyoruz. İçinde yine bir garanti belgesi çıktı. Böyle kartı gibi. Aynen. Gayet de güzel ve şık düşünülmüş bir garanti belgesi ve kullanma kılavuzu diyebiliriz arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi tuş sökmek için bir aparat çıktı. Ama biliyorsunuz ki artık biz o kadar alıştığımız için elimizle bile çatır çatır söküyoruz. O yüzden sıkıntı yok diyebiliriz. Şöyle kutuyu kenara alacağım hemen. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde davranmak istiyorum. Hemen şuradan da görmüş olduğunuz gibi şöyle bir bilek desteği çıkıyor ayrı olarak. Şöyle parlarsa şuradaki detayları, noktaları da göstermek istiyorum. Alt tarafı da aynen bu şekilde arkadaşlar. Bunu soracak arkadaşlar var, hani video yok bir şey yok derseniz arkadaşlar, bu da yine mıknatıslı ama çok böyle kaliteli bir tutuşu yok. Bıraktığınız zaman düşüyor. Yani yerde sabit olursa daha iyi olur. Çünkü baksana da hani bıraktığın anda, elini çektiğin anda düşüyor. Hani biraz daha böyle kaliteli bir mıknatısla tutturulsaydı daha iyi olurdu. Çünkü bıraktığınız anda düşüyor yani. O kadar güçsüz bir şeyle yapmışlar. Bu artı bir şey olarak yapılabilirdi yani. Bunu düşünmeleri gerekirdi. Tabii fiyat ve performansa göre de normal olduğunu düşünüyorum. En azından bilek desteğinin olduğunu düşünüyorum. Görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geçelim masamıza. Masamızda detaylarına iyice bakalım. Açılışını gerçekleştirdikten sonra masamıza geçtik arkadaşlar. Ürünümüzü hemen karşıma aldım. Bugün gerçekten Pandora'yı incelemek, farklı bir marka incelemek gerçekten daha farklı oluyor. Çünkü kalitesi, dokunuşu, hissiyatı daha farklı bir ürünle karşı karşıyayız. Gerçekten baktığımız zaman ilk baştaki şu alttaki deri detayına benzer plastik detayı gayet güzel olmuş. Mıknatıs olayı tabii ki çok iyi. Gerçekten hani burada yapışması bayağı iyi yani. Mıknatıs olayını ben zaten bu tarz klavyelerde hoşuma gidiyor. Ya mıknatıs olsun ya da hiç olmasın derdin. Ama buradaki mıknatıs da hani mıknatıs var, yapıştırıyor. Aa, durdu. Hani şu şekilde, ama çok fazla bir darbe olursa böyle çok iyi lan, tutuyor bu sefer. Kutu açılımında tutmuyordu ama görmüş olduğunuz gibi burada hani detaylı bir şekilde tuttu. Hani birazcık daha zayıf, bunun biraz daha kaliteli olmasını isterdim. İçindeki mıknatısın biraz da arttırılmış bir güce sahip olmasını isterdim diyebilirim. Hemen ürünümüzün yazılım desteğine geçersek, yazılım desteği ürünümüzde bulunuyor arkadaşlar. Yazılımdan istediğimiz şekilde burada tuşların makro ayarlarını yapabiliyoruz. Renklerini istediğimiz kadar değiştirebiliyoruz. İstediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz bunu. Ürünün sesine gelmek istiyorum. Bu arada ürünün Türkçe klavye dizilimini kendileri sonradan işlemişler buraya. Hani yapıştırma yapmışlar büyük ihtimalle ya da baskı yapmışlar buraya. Büyük enterin olmaması tabii bir düşüklük oluyor. Çünkü büyük enter ben seviyorum gerçekten. Hani bunu denediğim zaman da, bu oyunda baktığım zaman da o kullanıştaki hissiyatta birazcık eksiklik oldu. Çünkü ben enterin üstündeki tuşa bastım. Mesela orada benim için kötü oldu. Elim çünkü büyük entere alıştığı için tam orta noktaya basıyorum çünkü.
O yüzden orada bir eksiklik oldu. Orayı kırıklık olarak düşünebiliriz. Tabii ki burada güzel bir Philips amblemi, şurada Jablos'un dışında nokta ışıklarının buraya alınması, burada ayrı bir ses tuşlarının, multimedya tuşlarının buraya yapılması, M1, M2, M3 diye. Buraya bir tekerlek koyulup buradan da RGB ışığın açılıp renginin manuel olarak tek tuşla değişmesi de ayrı bir güzellik diyebilirim. Bu önemli bir detaydı benim için. Çünkü tek tuşla değişmesi değil. Çünkü F-Fren'le basıyorsun, buradan in, del, home, end gibi tuşlara basıp değiştirmek, arayı bulmak daha kötü ama buradan tek tuşla bunu yapabilmek bence daha ayrıcı ve klavyeye bir asillik katıyor diyebilirim. Bilek desteğinin olduğunu söylemiştik zaten. Mekanik bir switch de geliyor. Yine bir mavi switch var. Rahat bir şekilde sökülüyor. Büyük ihtimalle önceden incelemiş olduğum, döktüğümüz zaman sıkıntı yaşamadığımız bir klavye vardı. Onu da yukarı koyacağım. Hani bunun switch'i ile onun switch'i büyük ihtimalle aynı. Bunda da aynı özellik vardı ama üstünde waterproof, yani suya dayanıklı diye bir şey yazmadığı için hani burada suya dayanıklı bir test yapmayacağım ama büyük ihtimalle böyle yanlış dökülmelerde, hani bilerek döktüğünüz zaman sıkıntı yaşarsınız belki. Zaten garanti kapsamıyor da. Hani çünkü üstünde yazmadığı için. Ama tabii ki hani küçük dökülmelerde böyle sizi kurtaracak bir ürün olarak düşünüyorum ben. Çünkü alt taraftaki yapı, aynı yapısı aynı şekilde onda da vardı. O yüzden bunu kurtarabilir. Üst taraftaki plakaya geldiğimiz zaman üst taraftaki plakadaki zaten elediğiniz zamanki o soğukluktan zaten metal, alüminyum alışım bir plaka olduğunu görüyorsunuz üst tarafta. Yanları gene, arkalar gene plastik. Arkanın detayı da bence çok hoşuma gidiyor. Yani şu parlaması bile bence güzel bir detay olmuş. En azından uğraşılmış. Sadece şu ayaklık kısmında bir kaydırmaz pet olmasını isterim. Çünkü bu fiyattaki bir ürün için gerçekten gereken detaylardan bir tanesi. Ama bunu da göremiyoruz. Keşke olsaydı derdim. Ürünün tuşlarına geldiği zaman aşınma ve güneş ışınındaki o olmaya karşı bir dayanıklılığı var ürünün. Tuş aksamındaki o dayanıklılığını söyleyebiliriz. Yani uzun süre kullanımda sizi bir tık daha dayanıklı hale getirecektir. Akıllı uyku modu var bu arada ürünün. Hani bilgisayarınız zaman içinde tabii ki akıllı, hani bekleme moduna geçtiği zaman otomatikman klavye kapanıyor zaten. Klavyeyi de taktığınız zaman fişe zaten buradaki tuşa bastığınız zaman elektrik aksamı, yani RGB LED'i ancak öyle çalışıyor. Yoksa hani bu şekilde standart bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey aslında. Bazı arkadaşlar RGB'li sevmiyor. O şekilde de kullanmaları için bence güzel bir detay olmuş. Yazılım desteğine geldiğimiz zaman yazılım desteğinde de her tuşa makro atayabiliyoruz. Zaten başta da söylemiştim. İstediğiniz tuşa istediğiniz özelliği atıp kullanabilirsiniz. Render yapacağınız zaman Premiere Pro'da ve oradaki kısa yol tuşlarını, Photoshop'ta yapacağınız rahat bir kısa yol tuşlarını rahat bir şekilde atayabiliyorsunuz. Oyundaki tuşlar olabilir ya da oynadığınız oyuna göre ya da internetteki gezinmenize göre istediğiniz tuşları rahat bir şekilde klavyenin yazılımı olarak istediğiniz tuşuna atayabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel özelliklerden bir tanesi. Anti göğüslük özelliklerine çok fazla girmek istemiyorum. Zaten artık hani bu fiyat aralığındaki bir klavyeler için artık normal özelliklerden bir tanesi. Zaten çok klavyede de var. 100 lira klavyede bile var artık. Ömrüne geldiğimiz zaman zaten söylemiştim. Blue Switch'ler genellikle uzun ömürlü oluyordu. Ben de her zaman Blue Switch'li klavyeleri tanıtacağımı söylemiştim. Genel şekilde Blue Switch'li bir klavye 50 milyon tıka kadar ömrü olduğunu söyleyebilirim. Gayet uzun bir ömür. Uzunluğuna geldiğimiz zaman 438 milimetrelik bir uzunluğa sahip. Yani 43.8 santimlik bir uzunluğa sahip. Genişlemesinde tabii ki bu iki elinizi koyduğunuz zaman aşağı yukarı 21,5 santimlik bir size alan sayıyor her eliniz için arkadaşlar. Uzunluğuna geldiğimiz zaman 12.3 milimetrelik bir uzunluk sağlıyor. Diyeceksiniz arkadaşlar şeyiyle beraber mi? Tabii ki bu destek haricinde 12.3 milimetrelik bir yukarıdan aşağı doğru bir uzunluğu var diyebiliriz. Kalınlığına geldiğimiz zaman çok fazla bir kalınlığı yok. 5 milimetrelik bir kalınlığa sahip. Gayet normal 0.5 santimlik bir kalınlık diyebiliriz. Gerçekten çok az bir kalınlık. 1 santime bile yakın yani. Kablomuzun uzunluğuna geldiğimiz zaman arkadaşlar tabii ki herkes de önemli. Biraz da ben kablonun uzun olmasını isterdim. Ama tabii ki baktığınız zaman hani ekranda kullanıyoruz. Ekran girişler oluyor ya da kasada olduğu zaman arkada olursa biraz daha sıkıntı olabilir. Çünkü 1 metre 60 santimlik bir uzunluğa sahip. Biraz da uzun olabilir. 15 santim daha uzun olsaymış derim ben çünkü. Çünkü biz sadece kendi açımızdan düşünüyoruz. Ama baktığınız zaman tabii ki ona göre de alan arkadaşlar dikkat etmeli tabii ki de. Arkadaşlar bu ne yapmışlar? hani biraz da uzun olsaydı iyiydi. Çünkü hani bunu beğenip alacak arkadaşın evine yetmeyebilir. Ya da kullandığı sisteme yetmeyebilir. Gördüğünüz gibi aşağı kadar da uzanıyor arkadaşlar. Rahat bir şekilde kullanım sunuyor. Gerçekten şuradaki tuş biraz daha böyle şey olabilirdi. Çünkü elimle çevirirken şurada elim takılıyor. Biraz ona dikkat edilebilirdi. Ürünün ağırlığına geldiğimiz zaman 838 gramlık bir ağırlık sunuyor bize. Philips'in Pandora modeli. Gayet iyi bir ağırlık skalası. Gerçekten bu zamana kadar incelediğim en hafif klavyelerden bir tanesi olabilir. Mekanik klavye standartında
gayet iyi bir ağırlık derecesi var. 838 gramlık. Rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz diyebilirim. Gerçekten iyi bir detayı var. Şuradaki soğukluk hissiyatı da gayet iyi. Alacak arkadaşlara bakarsa aşağı yukarı 290-300 TL arasında değişen bir fiyat aralığı var arkadaşlar. Onda da en uygun bulabildiğim linki aşağıya koyacağım. Aşağıdan ürüne ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.